Salelengo saitar barita do sahat 5.000 halak parka regioni PT TPL. HP marhiti hatorangan dinas ketenaga kerjaan adong di Toba, ro di bulan toluna salpu, holang 1.100 pitu halak do parka rejo di perusahaan ini. Hatorangan di Pasat Amang Amran Si Hombing, Kepala Seksi Hubungan Industrial Ketenaga Kerjaan di Dinas Ketenaga Kerjaan Kabupaten Toba di hari Kamis tanggal sadana salpu. Nian di dokna sida dona 1.100 pitu halaki holana karejo di PT TPL dan tardok do pedisi aka parka rejo sian perusahaan asing nasalelengon gabe kontraktor ni PT TPL. Tung penunga hea disurati Dinas Ketenaga Kerjaan aka kontraktori alai sahatu sadari dang hea dope di pasat aka nasida atik sadia godang parka rejona. Kalau menurut data yang ada di kami Pak, yang dilaporkan TPL, jumlah tenaga kerja yang ada di TPL itu sekitar 1.107 orang dengan rincian 857 orang laki-laki dan perempuan 250 orang. Marhite datana di pasat ni Dinas Ketenaga Kerjaan di Suradope Hiramauti ku godang di Parka Rejoi mardi dabalgani perusahaan ni. Sian Toba TV Mab Baritahon.